Keimami sega ni via vakatara me lako siviti keimami na Siga Tabu bibi. E kilai vakaivola, e lagati vakasere, e volai vakaivola tabu na nomuni a mate na kauveilatai edaidai, me bokoci na neimami ivalavala ca, ka dola na katuba ni lesu ni tamata vei kemuni. Keimami masuta na Kalou ena vanua vakaturaga o Vaturova, ra dabe saka na nomuni digitaki. O ni sa kaciva, o ni lewa me tui ni vanua ena vanua vakaturaga o Vaturova. Ra dabe saka na nomuni talai, na nomuni lumuti, na nomuni ka tabu, na italatala ni tabacakacaka. Ra dabe saka na qase ni lotu. Ra dabe saka o ira na luvei keimami na siga ni mataka, me ra rogoca ka ra vakabauta ni ko ni a mai mate dina na Kalou. O ni a solia na nomuni bula me bokoci na neimami bula ca. Ko ni a tu cake tale ena Siga Tabu sa tu ni mataka, me rawata o Vaturova na bula. Keimami masu ka vauca na vu ni ca kece ga. Vakama na kena senidodo, sereka, ka vakama na kena waka tu kece ga. Ka vakawaicalataka na lomaca ni tamata kei na veiraca ni tevoro kece ga. Me vaka na kaukauwa ni siga edaidai, me curumi keimami na nomuni vosa, ni keimami tamata curumi. Ena Yalomuni na Yalo Tabu, a vakatabui na nomuni vosa ni neimami bula. Me keimami tukuna ni sa ka vinaka ka talei duadua ga, ni o ni sa tiko vata kei keimami. Oqo na masu keimami sa vakacabora ena yaca i Jisu, ena dela ni neimami vakabauta mai na uto i keimami loma. Ni keimami sa biuta na neimami vale, na neimami cakacaka, me keimami cabe mai ki na nomuni ulunivanua e vakatoka ko Vaturova, me sa itikotiko ni lomamuni na vale oqo. Me keimami masu kina, o ni na rogoca na neimami masu. Ke lako mai na cagi ca kei na draki ca, keimami vakatusai keimami na vale oqo, ena lako siviti keimami. Ke lako mai na dausiga kei na dausiga ni vanua, keimami cabe mai na vale oqo, ena lako siviti keimami, keimami vakatusa ka dro vei kemuni, ni sa i kemuni na ivakaruru ni cava ena vale oqo. Keimami masuta na yacamuni ena yaca i Jisu vakakina na veika vakayalo e vu ni ca ka tatao ni neimami kilai kemuni. Me sa sereki edaidai, me curu mai na nomuni vosa, me keimami rogoca ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Era kaya mai Bolatagane, ena siga edaidai e dau laga kina na sere. Me vaka ena Siga Tabu sa oti na curu vakatui, ni ra dau vakaosana na gone. Edaidai mai Bolatagane era dau bulia na kena madrai o ira na marama ni Igiladi, era qai dau kaya, "Hot cross bun, hot cross bun. Give them to your daughter, give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun." Nikua mai Suva e siga tu ni hot cross bun. Au yadra vata lai nikua, waraki au e dua na bilo ti katakata, vakadroni moli vinaka. Kai so, so many hot cross bun. Au digitaka meu kania sara ga e dua na purini, qai boro toka ena mata. Wailaka. Ia nikua na siga bibi, eda sega ni vakatara me lako sivita. Era dau sere kina ka marau ko Igiladi taucoko, na vanua ka cabe mai kina na lotu, ka dewa mai vei keda na Vui Tevita Kakili kei William Cross. Era dau laga na siga edaidai, "Hot cross bun, hot cross bun. Give them to your daughter, give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun." Na siga ni mate, na centenary ni Suva, e dau caka na lotu ni siga ni mate na mataka lailai. Vakananumi kina na nona tiko mai Kecisemani o Jisu ena mataka caca. So na valenilotu me vaka edaidai era dau lotu na 10. Vakananuma tiko na gauna ni nona veilewai o Jisu ena gauna vata oqo. So na valenilotu era dau qarava na lotu ni siga ni mate ena yakavi. Rauta na 3 ni sa rube na kauveilatai ka cavuka nodra icegu na Karisito na Mesaia na iVakabula. Ia na siga edaidai na siga dina ga ka tiri kina na dra Na dra turaga ni vuvale ni mataqali Juta, ka nodra na valelevu mai Isireli, ena vuku i Tevita na tui, ka dewa sobu mai vei Solomoni, ka basika kina ko Josefa, ka sucu kina ko Jisu na Karisito, na Luve ni tamata, ka Luve ni Kalou. Na nona dra e dra turaga me bokoca na ivalavala ca ni vanua ko Isireli kei na noda na tamata vakabauta. Ena gauna vakaoqo, ena sa oti na 10, me sa lako tiko yani 12, e cola nona kauveilatai ko Jisu ena gaunisala ka vakatokai mai Isireli se Jerusalemi na Via Dolorosa. E a cegu vaka-13 na noda iVakabula ka Mesaia ko Jisu Karisito. Au a tu mai Isireli ena 2015. Au a kauta na ilakolako ni vuli talatala ni sa yabaki tolu oti. A isevu ni ilakolako ka vakatokai na pilgrimage tour, nodra na vuli talatala. Ka dodonu me lako kina na turaga na qase levu, qai osooso, pasi mai na polo na vunivola levu, osooso, qai mai ciqo toka na polo ya na qase lailai qo. Mani kauta na ilakolako ya i Jerusalemi. Au lai vakamuria na Via Dolorosa ena kena siga edaidai, ka tu kina na we ni yavana na iVakabula. Ena 13 na vanua ka lutu kina na kauveilatai se cegu kina. Ena ikava ni vanua ka cegu kina, rau sota kina kei Simione na kai Kirini. Rau qai veisosoli o Simione vata kei Jisu na kauveilatai kei na madrai. Ko Simione e kai Kiriti mai Iciopia, mai Aferika. Era kawa ka dewa mai vei koya na marama na radini Sipa ka lai veisiko vei Solomone na tui. Era kena kawa era tiko mai Iciopia, ka dua vei ira ko Simione. Ena veigauna kece ni kana vata ni lako sivia, me vaka na gauna ni Siga ni Mate edaidai, era dau lako mai na Isireli, na Jiu, mai na veivanua era tu kina, ka vakatokai na diaspora. Me ra mai kana vata ni lako sivita, me kakua ni tarai ira na mate me vaka mai Ijipita, ka me ra rawata na bula sereki. Rau qai mai sota o Simione na kai Kiriti kei Jisu. O ira na Jiu era dau tamata kau vaqa. Au vakila tiko na nodra bula na noda qase e liu, ni ra dau lako ni teitei era kau vaqa. Era vasinalevu ga mai na were, era qai suka mai. Nikua sa yali tiko na itovo ya. Eda lako na were, na qai nanamaki ga ni da sa suka mai vale. Na vaqa kei Simione mai na gaunisala balavu mai Iciopia, takoso mai Ijipita, takoso mai na Wasa Damudamu, curuma mai na veivanua talasiga ni vanua nukurama se na desert. E yaco mai Jerusalemi, me donumaka na kana vata ni lako sivia. Qai donumaka ni sa yaco yani ena ikava ni station era vakatoka mai Via Dolorosa mai Jerusalemi, na kena sa lutu na kauveilatai. Rau qai veisolisoli. Qai soli vei Simione me cola na kauveilatai. Ka solia ko Simione e dua na tiki ni madrai me vakaukauwataka na Karisito, ka sa iotioti tale ga na nona kakana ni sa bera ni rube na kauveilatai. E sucu ko koya mai Nasareci ka vakatokai e Peceliema me vale ni madrai. Ni sa mate vakarau rube, e soli vua e dua na madrai saulevu e kau sara mai Iciopia. E solia e dua na nona kawa, na nona tamata era Jiu, ka ra vakatokai me ra diaspora, vakavaqataki koya ki na ilakolako ki lomalagi. Koya na madrai ya era qai tagi lagalagala kina ena station tarava, na vanua ka lai lutu tarava na kauveilatai. Ena Via Dolorosa, sa tekivu me cabe i Kalivari. A lai cegu kina na Karisito, qai taura e dua na tavoi, e dua na marama ni Isireli, qai tavoya na dra kei na buno vei Jisu Karisito, qai kaya ko Jisu, marama, kua ni tagicaki au, tagicaki kemuni ga. Tagicaki ga na nomu bula, na nomu vuvale, na nomu vanua. Baleta na noqu bula ena vukuqu, Sa na rawa kina na veisereki niu na vako ena kauveilatai. Koya na tavoi kei na madrau oya era qai dau cakava na marama ni Bolatagane mai Igiladi. Me ra dau tavoya na buno ni ra buli madrai tiko se ra buli bani. Era qai dau lagata tiko na sere ya, hot cross bun. Hot cross bun. Give them to your daughter. Give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun. Na yaca oqo na Easter Friday se Good Friday, e vakasucumi ena nodra lotu na Orthodox Christian mai Igiladi. Era vakatokai me ra Anglo-Saxon England. Ka ra vakatoka na siga ni mate ena vica na vosa. Dua, era vakatoka na siga ni mate me siga ni kana bani. Wailakai. Ena ibalebale ni talanoa au sa talanoataka oti. Kena ikarua, era vakatoka na siga oqo me vakatokai me Good Friday. Baleta sa mai vakavinakataki na ca kei vuravura na noda ivalavala ca. Era vakatoka o ira na kai Iciopia, na Jiu ka tiko mai Aferika, me Great Friday. Era vakatoka o ira era tiko ena loma ni vanua o Europe me Black Friday. Baleta na siga nikua, ena oti na 3 na kaloko, e butoleka o vuravura. Qai uneraki koya na uneune. Qai lako mai na cagi vakacevaruru. Qai tadola na ibulubulu, era tu cake tale, era sa mate, era vakabauti koya tu. Cavuka kina na nona icegu na Karisito. Era kaya, it is a Black Friday. O ira na Jiu era vakatoka ena vosa vakaIperiu me Sorrowful Friday. Ka ra vakatoka na kawa ni Livai me Holy Friday. Baleta na valenisoro e dau kavida tolu. O ira ga era dau kau cabocabo ni soro e tu mai tuba. Na bete levu sa qai curu yani, sotava na nona icabocabo ni soro. Na Lami tawa cala o Jisu ka vaka na kauveilatai. Ena siga sara ga eda tu kina edaidai, sa qai dau kau mai na Lami tawa kei na dra ena vanua tabu sara e vakatokai na Holy of Holies. Ia na kena siga era vakatoka na siga nikua, na siga e sema lesu tale kina o lomalagi kei vuravura, era qai vakatoka, today is Holy Friday. Ia vei ira na monk, o ira era dau vakatatabu, so era vakatoka me Nazarene. O ira era dau vakatubu tubu kumi. Sega ni vaka ko da cakava tu o keda me, o ira e vakaibalebale. E vakatubura na kumidra, era vakasulu dravusa. E bibi vei ira na nodra qaravi Kalou ka ra vakatokai me Nazarene. Na ka era qai cakava, era qai toka na siga oqo is the longest Friday. Mai na mataka mai Kecisemani ki na kauveilatai me cavuka na icegu. It is the sorrowful longest Friday. Me tukuna tiko ni sega ni rawarawa na nona curumi na kauveilatai na Karisito. Au sa via vakadreta vei keda ni kakua ni taura vakamamada na noda lotu kei na noda vakabauta. Ni kakua ni taura vakamamada na noda bula na lotu Wesele, vakacabe lotu me boko na buka, ka oti na veikanikani ena vuku ni siga nikua, the longest Friday. Nona vosota mai na were o Kecisemani, cola na kauveilatai na Via Dolorosa, e cegu vaka-13 na kauveilatai ya. Kena ivaqaqa na madrai ka kau sara mai Iciopia, kauta mai o Simioni. Ni se bera ni lako yani i lomalagi, e tukuna o koya, ni vosoti ira Tamaqu, ni sa sega ni kila na ka era sa cakava. Sa bula o Vaturova edaidai. Sa sereki o Vaturova edaidai. Sa bokoci na ivalavala ca kei Vaturova edaidai. Ena vuku ni siga edaidai ka vakatokai the Good Friday. O ira na Kiriki era vakatoka na siga oqo me yacana na Usta. Na Usta. Na Usta oqo na nodra kalou era qarava na kai Kiriki. ka kunekunetaki ena siga nikua. Na siga vata ka rubenakovotaki o Jisu, e sucu mai kina na goddess qo se na kalou marama qo o Usta. Qai vakadewataki sobu mai vaKiriki ni waqawaqa kei Usta na rapete. Sega ni o toki. Ya na vuna ena Easter o dau raica ni dau tabaki vaqo na Easter sail, e dau taba mai kina na yaloka vata kei na rapete. Era qai dau kania e rua na kakana ya. Era kana rapete ka ra kana yaloka. Nikua vakadewataki mai sa yaco mai Niusiladi, era dau kania na ka vakatokai the Chocolate Friday. Ia na veiyaca a dewa mai kina na ka e vakatokai na siga bibi edaidai. Sa mai vakamamadataki me gauna ni soli rapete, kei na gauna ni soli jokeleti, kei na gauna ni soli yaloka. Me ra kauta tani se bokoca na dina levu ni siga edaidai. Era vakatoka na Jiu is the longest Friday. Ka vosota na Karisito na nomu kei na noqu ivalavala ca. Kemuni sa na turaga na Tui Vaturova, o yau nikua dodonu meu vunau tiko na valenilotu levu Centenary nikua. Gauna sa yaco mai na veisureti meu sa tiko i ke na siga nikua, qai yaco mai na noqu naba ni vunau sa tukuna, veitalia keu yali na valenisoro levu oqo meu tiko e Vaturova ena siga bibi oqo, na siga ni hot cross bun. Hot cross bun. Give them to your daughter, give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun. Na vunau e tolu tiko ga na vakasama. Au tukuna vua na turaga italatala, o yau dau vunau balavu. Nikua na vunau lekaleka duadua baleta au sa makutu. Au a talanoataka na noqu se qasenivuli, dua na veiqaravi caka tiko e valelevu. Sa vono tiko na taukei ni domokavu o Buku Sireli. Wawa tiko na nona ilakolako i tuba, veiliutaka tiko yani o Ratu Big Mata. Se lako tiko ga na vono sa lai oca, sa ra dabe. Se lako tiko ga na vono sa lai mokunamu. Se lako tiko ga na vono sa oti, sa curu yani, sa qai rau veitalanoa. Ai, maku. Mami sa tu, sa wawa, sa tio, sa ati na namu. E yani sau mai. Ia na se makani makutu toka. Ia nikua au sa makutu. Au sa vunau ga vakalekaleka me rauti keda ga na ibalebale ni siga nikua. Na siga nikua e vakavotukana ena dua na vosa bibi oqo ka yaga meda kila. E tiko taucoko vei keda na vosa oqo na betrayal. Ke sega na betrayal, e sega ni vaka o Jisu kei na kauveilatai. Na nona sa volitaki Jisu e dua ga na nona tisaipeli. Na nona sa solia na ka vakavuvale, na ka vakaveiwekani, na ka vakavanua, na ka eda kilai kina. Qai solia ga o koya vua e dua tani ira na kai Roma, ka volitaki kina na Karisito ka noda iVakabula. Ena Maciu wase 26, tikina e 14, 16. Nona sa volitaki Jisu ena 30 ga na siliva, na siliva, na ilavo ko Jutasa Isikarioti. Tolu na kena vakasama bibi. Dua, the betrayal of divinity. Kena ikarua, the betrayal of humanity. Kena ikatolu, the betrayal of the truth. Na ka tolutolu oqo e cowiri tiko e vuravura me yacova edaidai. Kena vosavosa rawarawa, ragone, na betrayal vakamacuata, oqo na qase oqo, qase lailai ga ni Macuata. E lako ga mai dua na koro lailai, ragone, mai Nabavatu, ena tikina lailai ga o Dreketi, yasana lailai o Macuata. Qase lailai oqo. Ni qai tarogi nomuni ta, au a qasenivuli tu e Vunisausalu. Na imatai ni noqu cakacaka, oti ga mai ki vei SUSP, Vunisalusalu. Au qai mai torotoro ga e Vunisalusalu. Au qai mai luluburu ga e Vunisalusalu. Ka ca kece ga e buli au cake meu tamata ca vinaka, kau sa vinaka tu nikua ena noqu curuma mai na bula. Ia e dua na ka mosi me dua e kaya o ira na taxi driver mai Macuata me ra dau aqeaqe picepicetaki iko. The betrayal. Siga nikua na siga ka vakatokai the betrayal of the Christ. Na nona liumuritaki na ka dina. Na nona liumuritaki na vanua. Na nona liumuritaki na lotu. Na nona liumuritaki na vuvale. Betrayal. Na imatai ni vakasama vakayalo, betrayal of divinity. Sega ni ka vou, tukuni na iVolatabu makawa. Sa buli ko lomalagi kei vuravura ono na siga. Sa tu taucoko tu na ka taucoko ga, qai kaya na Kalou sa vinaka. Qai bulia na Kalou na tamata me uci koya, qai tovo vata kei koya. Qai kaya na Kalou sa vinaka sara. Me rawa ni qarava na tamata na Kalou, ka rau veiwekani na Kalou kei na tamata mai na were ko Iteni. Qai yaco kina ena were ko Iteni na imatai ni aqeaqe picepice era dau kaya na taxi driver mai Labasa. Na imatai ni liumuri, na imatai ni veivoli, na imatai ni betrayal, ka vakatokai the divine betrayal, betrayal of divinity. Na ka bula, na ka tabu, na dra tabu ni rau a bulia na kuvu ni soso. Me rau tamata qai ceguvi na icegu ni bula, qai curumi rau na cegu ni bula ka vakatokai na rema. Se koya na dra kei na Yalo Tabu. Na dra tabu ni Kalou kei na Yalo Tabu ni Kalou e ceguvi kina na tamata, qai kaya na iVolatabu, sa qai yaco na tamata me yalo bula, divine. Rau veiuci sara ga na tamata kei na Kalou. Qai volitaka vakarawarawa na tamata mai na were ko Iteni ena dua ga na vu ni apolo era dau kaya na kai Igiladi. Se dua ga na vuata ni vunikau. E via tautauvata tu kei na divine betrayal ka cakava o Isoa vata kei Aisake kei Jekope. Rau na veitacini rau rua. Dua dau tu ga i vale, vakasaqa tiko vata kei tinana, o Jekope na yacana. Ka dua dau vakasasa, e tagane ni tagane, ko Isoa na yacana. Vu wale ga na nona viakana. Qai guilecava o koya na itutu vakaulumatua. E nona na yaca ni vanua, e nona na yaca ni yavusa, e nona na yaca ni mataqali, e nona na vanua ka rau solia na Kalou ni ulumatua tagane. Qai volitaka vakarawarawa, betrayal of divinity. Ena vuku wale ga ni dua na veleti rourou. Volitaki o Jisu ena siga edaidai. Volitaki ena 30 na siliva ka rube kina na kauveilatai. Ena vuku wale ga ni betrayal. Au nanuma ni vinaka meu vakacavara ke sega ni vakacalaka na noqu tiko edaidai na kena sauvaki na vanua vakaturaga o Vaturova. Kevaka e yali na keda maliwa eso na tamata dau aqeaqe picepice. Ena sauvaki na lotu Wesele Viti kei Rotuma ena tabacakacaka o Vaturova. Kevaka e waicala na keda maliwa eso na tamata era dau aqeaqe picepice. Ena waicala na meca ni vuvale, na meca ni vuvale ni koro. Kevaka e yali na keda maliwa eso na tamata era dau aqeaqe picepice. Ia e sega ni ka vou, a caka vua na Kalou mai na were ko Ivi kei Atama, a caka vei Jisu, na tisaipeli o Jutasa Isikarioti. Ena rawa ni yaco tale tiko ga na kena maliwa. Kena Siga Tabu edaidai, me kua ni vakawasoma na Karisito. Ni kakua ni taura vakamamada na nomuni lotu kei na ka o vakabauta. Ni kakua ni taura vakamamada na nomuni dau cabe mai na vale oqo mo ni dau qarava na Kalou oqo. Baleta e vosota o koya na longest Friday. Ka taubale mai na Via Dolorosa, ka lutu vaka-13 na kauveilatai ena vukumu kei na vukuqu. Me tini na nona dra, me bokoca na nona ivalavala ca, me bokoca kina na aqeaqe pichepiche ena loma ni vanua, ena loma ni lotu, ena loma ni vuvale. Ena qai yaco na sautu kei na bula vinaka e Vaturova ni mataka. Karua ni vakasama au nanuma me noda. The betrayal of humanity. The betrayal of humanity. Au caka vuli tiko ena vuku ni ka ni soli ka. Qai cabe na lotu, ni sa lotu ko Viti ena 1835, sa 180 vakacaca na yabaki nikua. Qai nodra bula ni soli ka, ka vakadabera ko David Cargill kei William Cross. Ka kau mai Igiladi na vanua ka savuti mai kina na lotu Wesele vei John Wesele. Na bula ni soli ka ka vakatokai na free will offering. Kumuna vakalevu, maroroya vakalevu, solia tale ga vaka. Earn as much as you can. Save as much as you can. Give as much as you can. Niu study-taka na history ni cabe ni lotu, sa rauta mera turaga qaqa ka sau o ira na noda qase e liu. Era teitei vakalevu, era qoli vakalevu, era bula vakakoro vakalevu, era maroroi tale ga vakalevu, era vakavalevaletaka na nodra were. Maroroi kina na uvi, maroroi kina na kauwai, era maroroya. Dau talei ni dau sevu mai na veiwasewase se na talatala me sevu yani ina valevovoli ni lotu, kemuni ni dau wase. Me vaka ga dau wase turaga ni koro, vakalevu vei peresitedi, tarava o vunivola levu, gauna e lako mai vei au sa via lailai ga vakalailai, oi lakai. Gauna sa kau i vale, sa yali na bula ya. Sa raica ga o Radini talatala na uvi, matai ga ni ka sa biu sara loma ni koro. Io, ira na qase era qai dau digitaka. Ko na kena caca na ka lalai, ya tou kania, tou sota vata. Ko na kena ka lelevu me itei ni yabaki ka tarava, me rawa ni yaco kina na sautu kei na vakabula vinaka ena siga ni mataka. Kumuna vakalevu, maroroya vakalevu. Raica tale na nodra bula na qase e liu, na gauna ni soli, soli vakavanua, soli vakalotu. Se ra sevu, e tini yara ga mai na nodra sevu. Baleta era dau solia tale ga vakalevu. Au vakita na Viti, ni vei dau cavuta na vosa ya, kumuna vakalevu, ra vakaio. Maroroya vakalevu. Io, sega ni mamagia, ia vaKarisito ya, maroroya vakalevu. Ia na gauna ga ni soli, oi lakai. Sa levu na soli vakalailai. Karisito na nona mate na kauveilatai, solia taucoko, sega ni katini. Sega ni dua ga na wase na nona bula, solia taucoko na nona bula. E rube na kauveilatai. Qai tukuna, Tamaqu, ni vosoti ira ni sa sega ni kila na ka era kitaka. Ia na rube na kauveilatai e vakavuna na human betrayal. Na noda dau veiliumuritaki vakatamata. Rau kana vata ga ko Jutasa Isikarioti kei Jisu ena tolu na yabaki. Rau taubale vata kei Jisu ena vanua ko Isireli ena tolu na yabaki. Rau kania vata na madrai ka sucu ga mai ena lima, kei na ika ka sucu ga mai ena vica, me kana kina na udolu. Rau taubale vata ka raica na mataboko era rai, na didivara era rogo, na lokiloki era taubale. E tucake tale mai na ibulubulu o Lasarusa. Raica tiko o Jutasa rau bula vata. Ia na siga me vakatulewataka o Jutasa, na dina kei na veiwekani, qai volitaka vakarawarawa o koya ena 30 na tiki ni siliva. Ni kakua ni volitaka vakarawarawa na nomuni vakabauta. Kua soti na lade lotu. Kua soti na lade vanua. Tiko ga e Vaturova. Bula tiko ga e Vaturova. Kumuna vakalevu Vaturova. Maroroya vakalevu Vaturova. Solia vakalevu Vaturova. Bula, maroroya na nomu vakabauta. Kua ni volitaka vakarawarawa na yacamu kei na nomu vanua kei na nomu Kalou. O na kunea kina na sautu kei Vaturova ni mataka. Kena ikatolu meu sa tinia, the betrayal of the truth. The betrayal of the truth. E sucu mai na vosa. Ni qarauna na nomuni vosa. Sa vosavosa o ira na Farisi, sa ra beitaki Jisu ena siga edaidai. Sa ra vosavosa na Livai, era dusi Jisu ena siga edaidai. Sa vaqara na vosa ko Pailate Isikarioti, se cava me caka vei Jisu ena levu ni vosa. Qai tukuna ko Jisu vei ira kece ga, kevaka ga dou kila na dina, ena qai sereki kemudou na dina. Na dina e sucu vakalevu ena nomu vosa. Ni piche piche age age na nomu vosa, ena mavoa na veiwekani. Ni piche piche age age na nomu vosa, ena mavoa na lotu. Piche piche age age na nomu vosa, ena yali ni rairai ni divinity ni tamata. Sa na qai tu na bula vakaisoa, na bula vakaisoa vaka-Isikarioti, na bula vakaivi ena were vakaiteni, the betrayal of the truth. Ragone, ni dau tukuna ga na ka dina. Kemuni na qase ni lotu, ni talanoa dina. Kemuni na tama na tina, drau veitalanoa vakavuvale vakaveiwatini, veitalanoa ena dina. Baleta na dina ena dau veisereki ga. Na vanua ni veivosaki ena dina. Baleta rube na dina ena kauveilatai, ni sa sinai ko vuravura ena lasu kei na liumuri. Kaya ko Jone Wesele, the rule of good Christian living is number one, do all the good you can, by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, at all times you can, to all the people you can, as long as ever, as ever. Hot cross bun. Hot cross bun. Give them to your daughter, give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Me govi keda, maroroi keda, vakabula na noda vanua ni mataka na Karisito, nona dra ka tiri edaidai me bula kina na lotu Wesele ni mataka. Sa dua mada noqu masu. Vakarau me keimami vakayagataka na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga. Vakarau me keimami vakaitavi vata na yagomuni ka vakoti ki na kauveilatai. Vakarau me keimami vakaitavi vata kei kemuni na nomuni dra ka tiri me bokoca na neimami ivalavala ca. Ni vosa vakalougatataka na Kalou na sakaramede ni kanavata ni lakosivia oqo. Ia sa yago i Jisu ka rube edaidai me keimami rawata na bula. Sa tagica na lotu Wesele na bula. Sa tagica na vanua o Vaturova na bula. Sa tagica na vanua o Viti na bula. Na ikanakana oqo e tu ga kina na bula. Kaya ko Pita, me keimami qai lako i vei ni sa tu ga ena ikanakana kei na vale oqo na bula. Nomuni vosa me vakalougatataki keimami. Ka me dua na siga ni mate duatani duadua ni siga ni mate oqo e Vaturova. Me yaco na vakabula vanua, vakabula lotu, vakabula vuvale, veiwekani. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga kei Vakabula.